Balik ka. Kung gawa ng Balik ka, tail, anay. gawa ng tail. Sige, Crocs. Crocs. Yun na Crocs. Crocs. Ah, break, Okay, gigi. sige. Uniqlo, geng. Okay. Uniqlo. Tapos, ang Set ganun, pants. Uniqlo. Uniqlo. Geng. Oxygen name, oxygen. Oxy. Oh, oxy. Ayan, oxy. Oh. Puti yun, no? Skinny jeans. Sige, ang t-shirt. Bench. Imo. Gunsler. Dili, I think Uniqlo ni. Uniqlo ni. Naman gunsler hater man eh. Gunsler ga confirm. B-screw. Ano naman, no? Fake. So sino man ang lamang? Ako. Lamang kay bench niya. Uniqlo. Fake lang, Crocs. Yeah, Mahal man ang Crocs. Sino na to? Iso to. Kira ng Crocs. Buwan zad. Si B1 ug si B2. Pero naman skinny man. Anyway, Grabe, wag ako nakil pagambak. Daw man papel, uy. Naman skinny man eh. Naman skinny man.